Ол коллекциятын көрүөххүт этэ сөп да вообще коллекционер улуустара барытын кэрийэ сылдьан ити улуу Кыра кыра кылааска ийэбит иккистээн кэргэн тахсан туохха Хонтаара көһөн кэлбиппит. Ону оскуоланы бүтэрбитим. Ону ити үс балтылаахпын. Биир балтым Хонтаарга олорор, биир балтым Кучу Туйаара. Кучу Туйаара, Онно кыра Кучунан дьартым. Чаайынан дьарыктар. Онно кыра балтым Ларьяна диэн манна школаҕа үлэлиир. Оннуттан туох бэйэм медикпын, фельдшербын. Туоҕунан пиявканан гибридотерапиянан дьарыктанабын. Эмтиибин, алгыстыыбын, Авроралар хас киирбит этибин маннык Аврора диэн тэрилтэҕэ кэлбит дьоннорго барыларыгар кэлэммин хаҥа хотору-хотору уларыйа тураллар. Ону кэлэммин көрүттүүбүн, арчылыыбын, диагностика оҥоробун сразу, онтон туох эмтиир туохпар билиим буоллана Василий Иванович Оконешников диэн истибиккиттэн Ученый математик квантовая туоха Менделеев таблицатынан оҥорбута уонна ол хахалар усунан өйөөбөтөхтөрө хаха иһигэр ону баран Новосибирскайдар өйөөннөр алта киниэн таһааттарда былырыын барахсан өлөөхтөөбүтэ орто халыма киһитэ этэ оҕолорун атомнара чахчы көнөллөр. Ото медицина медик буолан быһыытынан биир этэллэр бытта кальций тиийбэт, оннук маннык диэннэр. Ол иһин ол ааҕыыннан аҥардас ол, ол таблицаны ааҕаннан ол элеменнэр көнүөхтэрин сөп. Звукотерапия курдук. Аҕыс тоҕус диэн. Калькулятор кэнин курдук. Уонна эмиэ били тоҕуска холбоон, хаха киһитэ тоҕуска холбуурбаттына тоҕус толору дии. Ол тоҕус элеменни холобурун мочеполовой система иккис туох ол тоҕус элемент сердечно-сосудистай, опорно-двигательный индиэннэр бартан тус-туһунан арахса сылдьаллар. Кини оннук ученый буолан онно оҥорбут. Хэп оны аахтаххына буоллаана оччо кини үөрэҕиттэн аналиһы да көннөрүөххүн сөп бэйэҕэ эбэтэр атын киһиэхэ көннөрүөххүн сөп. Онно дьүөтэлэр үөрэнэллэр, давлениеларын тэҥнииллэр, хаахардарын тэҥнииллэр.